Tatar ocasına. Ey zavallı kün körmegen fakir tatar ocası! Muhtac saña bu milletniñ hem qarısı, qocası. Sensiñ onıñ kelecegin keçkeninday etecek, Körekçi bir qart çobanday yol kösterip ketecek. Lâkin seni cahil millet taqdir etmey, qaramay. Seniñ aytqan haq sözleriñ öz işine yaramay. İnsan etmek içün halqıñ alayın bir biçimde, Basıq, alçaq, bastırıqtay bir mektebiñ içinde. Öksüz tatar ballarıñ toplağasıñ başına. Yazmağa söz tapılmaycaq seniñ türbe taşıña. Sen can çekiş, mektebiñde yorulma hiç, bilgi saç. Üyüñde anañ, babañ, balañ, qarıñ bolsa aç. Tilengenday cüresiñ sen yazda, qışta, boranda. Seniñ üyüñ eñ müşkül bir kün içün keçken qoranta. Utansınlar bu milletin qalınqursaq bayları. Qoltuğında er biriniñ kâğıt aqça tayları. Can darısı bergenler şu temelsiz paranı. Sen sarasıñ şunlarnıñ köksündeki yarasın. Millet içün verem qapa közleriñden aqa yaş. Muğayma sen bu horluqqa, ey, fedaiy arqadaş. Sen bu halqnıñ hem anası, hem babası, başısıñ. Kelecekniñ yıqılmaycaq qaviy temel taşısıñ. Şimdi seniñ qıymetliñ yoq, kimniñ müşkül bolsa da, Kimler içün gül savlığıñ bir çeçekday solsa da. Mümkün tuvul bu halq seni ille taqdir etecek. İşte caşlıq o künden soñ maqsadına erecek. 3 Ocaq 1923, Aqmescit. Yazan.